yolcularımız. TK 2022 sefer sayılı İstanbul'a gidecek uçağımız için son uyarıdır. Lütfen çıkış kapısına doğru ilerleyiniz. Teşekkürler. Hadi Toprak. Seninle aynı uçağa biniyor olmamız, aynı ülkeye gidiyor olmamız benim için hiçbir şey ifade etmiyor Ece. Bunu biliyorsun değil mi? Önce bir gidelim buradan. Sen bu şehrin kasvetinden bir kurtul. Eminim her şey değişecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Belki de başka diyarlara, başka denizlere giderim dedim. Bundan daha iyi bir şehir vardır bir yerde nasıl olsa diye. Ama bu şehir Isparta bırakmayacak peşini. İzleyecek durmadan seni. Çünkü ben buradayım. Yüreğim burada. Ve senin için atıyor. Sen yanımda yokken kalbim Eğirdir'in ortasında sanki bir ceset gibi gömülmüş oraya. Nereye çevirsem gözlerim, nereye baksam burada sen varsın hep. Geri dön. Ne olur geri dön. Beni bir başıma koyup gitme ne olursun. Nasıl ki bulutlar gökyüzünü bırakmıyorsa sen de beni bırakma. Geri dön. Ne olur geri dön. Yoksa çaresizim bütün sokaklarında bu şehrin. Böyle viran, böyle dertli beklerim dönmeni. Çünkü sen benim bir gülün yaprağına yazılmış kırık dökük masalımsın. Gonca! Gitmedin mi? Gitmedim. Gidemedim. Sırrı abi emniyette bulamadım. Ondan sonra da sana yetişmeye çalıştım ama yetişemedim. Korkma. Korkma geçti. Geçti artık. Geçti. Buradayım ben. Buradasın değil mi? Buradasın. Neden gittin Toprak? Hava 40 derece. Neyin titremesi bu kardeşim? Evet, nedir? Göl kenarında eşyaları bulunan şahıs anadan üren bir haldeymiş. İhbar geldi.
Biz de olaya intikal ettik amirim. Ambulans çağırdınız mı? Çağırdık amirim. Tamam. Ne oldu sana? Anlat bakalım. Söylediklerimi anlıyor musun? Rıfat. Rıfat Atabey mi? Ne yaptı Rıfat Atabey sana? Anlat bakalım. Korkma. Anlat. Sana yardım etmek için geldim. Pek kelime etmiyor. Size bir şey söyledi mi? Hayır amirim. Ne olmuş bu adama ya? Bu ne sırrı? Ha? Bu ne? Rapor, rapor. Senin 46 raporun varmış ulan. Ulan deli. Sen bu halde gidip ifade mi verecektin ha? Beni, Halil'i gambazlayacaktın öyle mi? Atla ulan suya. Atla ulan suya! Atla dedim ulan! Ya imdat! İmdat! Polisi ara. Delinin biri çırılçıplak göle atladı de ihbar et. Bekle biraz, bekle gelecekler. Çırpın, çırpın. Birine haber verelim mi? Gelsin alsın seni. Gonca kardeş. Gonca kardeş beni bekleyecekti. Önce kardeş kim? Gonca Aydın. Dur. Dur. Fatma Ana'ya ne olur söylemeyin. Çok üzülür. Kahrolur. Afiyet olsun. Kızım. Toprak Ece'yle gitti. Kızım, Ece nereden çıktı şimdi? Bizimle vedalaştı, obaya geldi ya, bir başınaydı. Emin misin yavrum? Rezil herif. Gider ayak gerçek yüzünü gösterdi demek. Ben demiştim ama. Sizi defalarca uyarmadı mı Tahir amca? Hı? Kaç defa söyledim bunun böyle olacağını? Neyse Gonca sen üzülme. Böyle olması çok daha iyi. Bu saatten sonra anca arrivederci toprağım diyebiliriz yani. Kim ya? Efendim? Ne? Tamam geliyorum hemen. Sırrı abi İrdir'de bulmuşlar ama üstünde başında hiçbir şey yokmuş. Çok kötü durumdaymış. Nasıl yani ne yapmışlar peki? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Tahir, beni Sırrı'ya götürsün. Beraber gidelim. Hadi. Çocuklar siz durun, kurban olayım, siz durun. Çok utanır. Savcım, varmak üzereyim. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Eğirdir'e, hemen.
Artık bundan sonra korkun olmasın. O Sırrı denen meczubun raporunu buldurttum. Önce bir suratına çarptım. Sonra da anadan yürüyen göle attım. Tekrar konuşursa polisler onun deli olduğuna emin olsun diye. Ya sen şimdi o deliği soyup göle mi attın? Yuh! Artık istediği yerde istediği konuşmayı yapsın. Allah'ım manyağı. Zaten adı çıkmış 9'a, bir daha hiç inmez 8'e. Şimdi ben sözümü tuttum. Sıra sende. 1. Canan'ı mutlu edeceksin. 2. Fabrikayı ayağa kaldıracaksın. Yoksa senin için de güzel planlarım var. Ayağını denk al. Ulan Allah bilir benim sonum nasıl olacak. Vallahi kötülükte bir dünya markasısın Rıfat ağa. Gevşek herif ya, gevşek herif. Canan da biliyor zaten senin kifayetsiz zibidinin teki olduğunu ama işte gönül. Ota da konuyor, sana da. Ulan deccal gibi adamsın sen ya. İçimi kararttı. Sırrı abi. İyi misin sen? Bunların hesabını soracağım abi. Soracağım. Bir şey söyledi mi? Atabeyler değil mi? Sırrı abi size emanet. Merak etmeyin Fuat Bey. Ne vuruyor Rıfat ağa? Sus lan, geberttin mi kendini? Adnan her yerde Atabeylerin Mehmet abine bir şey yaptığını söylüyormuşsun ha? Yapmadınız mı? Sus lan! Baldırı çıplak. Ulan fukara sümü. Senin ağzının tavanına salıncak kurarım lan. Isparta'dan depolup gideceksin. Duydun mu beni? Al. Önce aç karnını doyur. Sonra da ilk otobüse bin git. Para veriyoruz, para. Adam gibi çalışın. Lütfen Rıfat Bey meşgul. Beyefendi. Lütfen. Beyefendi. Rıfat! Atabey! Sen ne onursuz bir adamsın be. Lafını bil, doğru konuş. İnsan daha ne kadar alçalabilir ki? Atın bu adamı dışarı. Senin defterin o kadar kabardı ki. Bugün Sırrı abiye yaptıkların da eklendi. Ona göre. Mehmet abin, Gülümser ablam bitti de şimdi kasabanın delisine mi hami oldu? Ha? Bu etrafındakilerin hepsi. Onların hepsini alacağım senden. Senin onurunu, haysiyetini, işini, hayatını alacağım senden.
Seni satın alacağım Rıfat Atabey. Seni ve aileni satın alacağım. Bekle ve yapacaklarımı gör. Çalışsanıza be! Sırrı abi, iyi misiniz? Ay Sırrı, ay Sırrı, ay Sırrı, ay. Sırrı yavrum, yavrum ben geldim. Ben geldim yeğenim, ben geldim. Sakın korkma. Fatma'nın yanında. Duydun mu sen beni? Bak Fatma'nın yanında. Kuzum, kuzum, kuzum. Oy kurban oldum. Oy kurban oldum. Oh kızım. Nasıl oldu? Önce eşyalarını bulduk. Sonra da kendisini. Tek başına ağlıyordu burada. Birisi şikayette bulunmuş. Rahatsız oluyoruz diye. Sırrı abi. Bak Sırrı, bak. Gonca kız da geldi, gördün mü? Koca kardeş. Ben geldim. Geldim. Sözümü tuttum ben. Sözleştiğimiz yere geldim. Geldin ya kuzum. Oy kuzum. Korkma yavrum, korkma. Korkma. Sen hiçbir şeylerden korkma. Bize acık müsaade eder misiniz? Bir giyecek bir şeyler yok mu? Bir şey var mı de giydirem ben yavrumu. Sağ ol. Sağ ol. Kaldır bakana yani sen bırak Sırrı. Sen bırak yavrum, sen bırak. İşte o kadar bak. Gördün mü bak. Bak kurban olsunlar seni. Gel yavrum. Kim yapmış peki? Rıfat Atabey'in ismini zikretti sık sık. Ama demin GBT'sine baktırdım. Şahsın 46 raporu var. Yani şikayetçi olsa bile bir işlem yapamayız. Yani babam davasıyla ilgili şahitlik yapamayacak mı şimdi? Maalesef Gonca Hanım. Gel sen bırak. Ben seni giydir. Arama. Arama kızım, arama. Arama zaten bırakıp gitmedi mi ha? Ondan bir hayır gelmez. Arama. Her şeyi öğrenmesi lazım babam. Ne arıyor bu hala ya? Kezban'a bak sen. Toprak seni reddetti canım. Reddetti. Sen keyfimden arıyorum. Gonca, arama. Telefon açılacak. Ne yüzsüz çıktı bu kız ya. Şükür vazgeçti. Toprak beni acil ara. Arar canım oldu.
Sağ ol Goncacık. Teşekkürler. Toprak. Lavaboya gittim de. Odalarımız yan yana değil mi? Bak aynı uçağa bindim, bir şey demedim. Tek kalamam, korkarım dedim. Aynı otele de geldim ama şartlarımızı daha fazla zorlamayalım Ece, tamam mı? Odalarımız farklı katlarda. Ya ben telefonumu buraya bırakmıştım. Gördün mü? Ha yo. Hiç görmedim. Acaba lavaboya gittiğimde biri mi aldı? Dur. Pardon, bakar mısınız? Buyurun efendim. Beyefendinin telefonu buradaydı. Gördünüz mü? Görmedim efendim. Nasıl ya? Telefon uçup gitti mi yani? Bu nasıl rezillik ya? Hayatımda görmedim böyle bir şey. Bir de 5 yıldız otel olacaksınız. O telefonu bulacaksınız. Duydunuz mu beni? Ece tamam, sakin. Tamam. Beyefendi, kameranız var değil mi? Var efendim. Tamamdır ya, kamera kayıtlarınızı bir inceleseniz, sonra da netice alamıyorsanız bana söyleseniz de ben bir belki bayiye gitmem gerekecek. Tamamdır efendim. Gidelim. İnşallah bozuktur o kameralar. Hale bak ya, açmıyor telefonlarını. Ya kızım, unut şu adamı, tamam unut. Ana, Ne canım? benim Gonca kardeşle konuşacaklarım var. Ha mi? Tahir, biz seninle gidip de şu çocukları bir yalnız bırakalım mı? Gel. Gonca kardeş, ben ifade veremeyecekmişim. Beni affet. Canım sağ olsun Sırrı abi. Sen yeter ki iyi ol. Toprak kardeş niye sustu bilir misin? Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Yok öyle deme. Öyle deme. Bir dinle beni. Bu benim başıma gelen melanet gibi melanetler senin de başına gelmesin diye. Atabeylerin fenalıkları sana dokunmasın diye. Yoksa biz birlikte emniyete gittik. Amirle görüşecektik. Toprak kardeş konuşacaktı. Çok kararlıydı. Kendi babasından, kendi dedesinden, kendi ailesinden senin için vazgeçmişti. Sonra karşımıza Rıfat Ağa çıktı. Rıfat Ağa. Sen Baladız'ın hikayesini bilir misin Toprak? Burada, bu topraklardan geçer. Ne demek istiyorsun dede? Bir ağa varmış Isparta'da yaşayan. Toprakları Atabey'den Baladız'a kadar uzanan. Bu ağa çok insafsızmış, köylerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. Kıssadan hisse Tahir'e de, Fatma'ya da, Gonca kıza da yazık olur. Size çok kötü şeyler yaparım dedi. Kanla karılır bu topraklar dedi. Toprak bu yüzden sustu. Seni çok sevdiği için sustu. Alo. Ali kardeşim, Toprağım. Sen neredesin kardeşim ya? İstanbul. Bu akşam gidiyorum. Toprağım gitme ne olur. Ali başlama ne olursun yine ya. Benim senden bir ricam olacak. Bak benim de senden bir ricam var. Geri dön ha. Ali. Gonca'dan hiç haber aldın mı ya da gördün mü? Görmedim. Zaten yanına gitsem ben dayanamam ağlarım. Seni hatırladığın her şeyden uzak duruyorum ben toprağım. Ali ya
benim için ne olursun bir Gonca'yı bulur musun? Ya ne olmuş ne bitmiş bir öğren. Ya benim telefonum çalındı ya da kayboldu. Yenisini alacağım. Alır almaz arayacağım. Tamam, beni habersiz bırakma, olur mu? Tamam kardeşim. Görüşürüz. Ah Gonca yengem ya. Bir tek sen geri getirirsin benim toprağımı. Bile ne kadar da benziyorsun. Koku. Kokun bütün hüznümü aldı gitti. Mahzun olma güzel kızım. Yaban gülü o. Bak nasıl da büyümüş bir başına. Kök salmış, hayatta kalmış. Tıpkı senin gibi. Anne. Yaban gülü. Kokun da aynı annemin kokusu gibi. Sırrı kankam. İç hadi. İçin ısınır bak iyi gelir. Buyurun kursağımızdan 2 lokma bir şey geçsin. Sağ olasın. Sırrı abi, geçmiş olsun. Fatma Hanım. Bunların hepsinin hesabı sorulacak biliyorsun. Başka zaman konuşalım. Değil mi? Sen nasıl istersen. Tahir Bey. Gonca ile konuşmam gerek müsaadenizle. Yani eğer canını sıkacak bir şey değilse... Hayır değil. Onu üzecek bir şey söylemem. Hadi yavrum. 2 lokma ye be kurban oldu. Hadi. İzin var mı? Tabii ki. Buyurun. Bu hüzünlü halini neye yormalıyım? Toprağın gidişine mi? Sırrı abiye mi? Yani aslında benim bütün derdim Atabeylerin ceza almayacak olması. Evet belki şu anda ceza almayacaklar. Hapse girmeyecekler. Ama sana şeref sözü veriyorum. Yaptıkları cezasız da kalmayacak. İnşallah. Ama asıl mesele başka.
Ben soruyu sana sorayım, sen cevabı kendine ver. Bu kadar kolay mı pes edeceksin? Hırsın, gururun aşkından büyük mü? Bak. Ben sana bunu yap, şunu yapma demem, diyemem. Ama yüreğine sor derim. Eğer gururunu seçeceksen şu an bırak gitsin. Ardına bile bakma. Ama eğer aşkını seçeceksen lütfen, lütfen savaş. Bak. Bu savaşı ancak toprak yanımızda olursa kazanabiliriz. Ben yeni cepheler açıyorum. Sen toprağı buraya getir. Herkesin ortasında beni tehdit etti herifçoğlu ya. Gel. Rıfat Bey, Halil Bey, ben işten ayrılıyorum. Ne diyorsun kızım? O nereden çıktı? Ya şöyle, fabrikadaki herkes istifa etti topluca. Ne? Biz hepimiz Fuat Bey'in fabrikasında Gülsan'da çalışacağız. 2 katı maaş, senede 6 ikramiye. Yuh! Kendinize iyi bakın. Hop! Durun lan, nereye gidiyorsunuz siz? Şu hale bak ya. Fabrika boşalmış, hepsi gidiyor. İşte ha, gelin buraya. Nereye gidiyorsunuz siz ya? İliğimizi, kemiğimizi sömürdünüz yıllarca. Yetmedi mi? Rıfat Ağa, Halil Bey, keser döner, sap döner. Gün gelir, hesap döner. Ne demişler? Keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner. Lan! Lan siz nankörsünüz be, nankör! Şu hale bak ya. Fuat söyleyeceği sözleri bile ezberletmiş bunlara. Lan! Gonca, sana söylediklerimi iyi düşün. Halil ve Rıfat Atabey'i yıkabilmenin tek yolu sizin toprakta tekrar birlikte olmanız. Gerisini ben hallederim. Tamam. İyi ol. Siz de. Yeni işçilerimizin avanslarını hemen yatıralım. Sosyal güvenlik primlerini de yüksek tutalım lütfen. Teşekkür ederim.